Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Sevgili izleyiciler, Doğan Tarım Makine'deyiz. Oğuz elinde Doğan Tarım Makine'de Başak Traktör bayisi ve aynı zamanda Yavuz Çapa bayisi. Şimdi bu işin başına ben geçtim. Traktör nasıl kullanılır? Traktörle ilgili ince detayları benden öğrenebilirsiniz. Burada Doğan Tarım Makine'de traktörlerin özelliklerini A'dan Z'ye nasıl kullanılabilir olduğunu, hangi zamanda hangi traktör alındığını, aslında bütçenize göre her türlü traktör var burada. Test sürüşü yapmak istiyorum. Aynı zamanda Doğan Tarım Makine doğru ilerlemek istiyorum. Haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şimdi Yavuz Çapa ve aynı zamanda Başak Traktör ana bayisi Doğan Tarım'dayız. Doğan Tarım'da Ali abimizle birlikte. Ali abi merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Ben kıyafetimi büründüm bakalım. Bak şapkam var. Hayırlı olsun abi, bir de traktör veririz inşallah size. İnşallah alacağım. Şimdi 2016'da Bursa'da ödül alan traktörün yanındayız. Hatta traktörü kullandım, biraz test sürüşü yaptım. Evet, Anlamasam da yaptım biraz abi. doğrudur. Çok güzel bir traktör. Bahçe için tasarlanmış bir traktör. Makinamız bu. Traktörün özelliğini Mehmet Usta'mızdan dinleyelim. Evet Mehmet Usta. Şimdi 2016'da ödül alan, Bursa'da ödül alan traktörün yanındayız. Bununla ilgili bize özelliklerinden biraz bahseder misin? Yakıtından biraz bahseder misin? Ve teknik servisle ilgili. Şimdi özellikle hoş geldiniz. Sanko Holding'in Türk çiftçisine bahçe traktöründe geniş bir ürün yelpazesine sahip bir destek verdiği için Sanko Holding'e ayrı bir teşekküre borçluyuz. Çünkü %100 yerli, %100 Türk mühendislerinin yapmış olduğu bir harikadan bahsediyoruz. 2016 yılı, 2015 sonu ve 2016 yılında Türkiye'de bahçe traktöründe lider bir traktörün başındayız şu an. Şimdi biz bunu böyle bahsederken nasıl bunu dayanarak söylüyoruz? Üzerinde harelete dayanır. Şimdi bu traktörümüzün özelliği turbomuz, interkolumuz, hava filtresi sistemimiz, akümüz hemen ağırlık sistemine yarıyor, hemen görülmeyecek şekilde gömülmüş vaziyette. Bu ayrı bir şeydir yani, bir çabadır. Bu şeyi gösteriyor, bir emek gösteriyor. Yani emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Hemen ağırlık görevi görüyor, hemen hava filtremiz yeni nesil. Son sistem hava filtre sistemimiz var. Kendi kendini çok zaman temizleyebilen kendi kanallarıyla. Ondan sonra çift pistonlu şeyimiz var. Amatör sistemli kaput kaldırmamız var. Doğan Tarım'dan Başak Traktör alan bir abimizin yanındayız. Abi hayırlı olsun. Teşekkür ederim, sağ olun. Yeni aldınız. Yeni aldık. Nerelisiniz aslında? Oğuzeli. Oğuzeli ikisinden, evet. Abi traktörü almandaki en büyük etken nedir? Traktörü almamızdaki en büyük etken, öncelikle burada bu işi yapan arkadaşlarımız, Haydi abi, kendilerinin vermiş oldukları bize güven. İkinci olaraktan makinemizin göze görünür isabeti, sürüş keyfi, deneme şeyiyle hararet olayının olmaması, yakıt yeni bir makine olduğuna rağmen çok memnunum. Gündüz gece, gündüz. Hala bu ürünümüz nedir? Bu ürünümüz diskli gople, yaylı gople dediğimiz bir makinamız. 3 askı sisteminde çalışan, biraz daha hızlı işleyebilen toprağı.
çamurda, biraz daha saplı yerde, mısır yerinde daha iyi çalışan bir makine. Yani çiftçilerimizin almasını tavsiye eder misin abi? Tabii mutlaka ki. Bu makinamızın özelliği nedir? Bu makinamız patentli bir ürün. Yine bu da Gople. Önceki çiftçi arkadaşlarımız bilir şasarıydı. Bunun şasisi değişti. Daha ağır hale getirildi. Daha verimli bir şekilde çalışıyor. Bir şekilde çalışıyor. Şimdi Doğan Tarım Makine olarak yani ürün yelpazeniz bayağı bir geniş yani. Evet. Burada bayağı bir bayilikler de yapıyorsunuz sanırım, değil mi? Vallahi Türkiye'de yenilik neyde varsa Doğan Tarım orada var. İnşallah Yavuz olacak da. Çapa'dan tut, Başak Traktör'den tut. Başka ne var abi? Abi yem karmamız var, ot biçmemiz var, balya makinamız var, ilaç makinamız var. Tamam. Şimdi bu makinamız da oluyor Ali abi. Bu küçük başlar için yem karma makinamız. 25 hayvanı, 30 hayvanı olan arkadaşlar için. Ne var içinde bakayım abi, ben ya merak ettim. Ha, yem karma. Evet. Burada bıçakları falan var herhalde. Değil mi? Bununla balyayı atıyorsun içine. Kendi yemini karıyor. Buradan da hayvanlara döker. Evet. Bu ne oluyor Ali abi? Bu da aynı sistemle yine. Bu da traktörün arkasına takılan bir sistem. Traktör arkasına takıyor. Evet. Bu çekili tipi. Bu da traktör arkası. Şuna bakayım ben. Aynı. İçindeki yine şeyleri var, bıçakları var. Onu kesiyorlar. Bu makinamız ne oluyor Ali abi? Bu balya makinesi. Başak traktör yapıyor yine bunu. Başak traktörün balya makinesi. Kare balya dediğimiz makine. Bu ne oluyor makinamız? Bu turbo ilaçlama makinamız 2000 litrelik üntar. Şimdi Ali abi buradan Doğan Tarım Makine olarak o üzerinde hizmet veriyorsunuz. Evet. Ve ne bileyim traktörden tut, çapa makinesine olsun, yem kırma olsun. A'dan Z'ye hizmet veriyorsunuz. Buradan çiftçilerimize özellikle vurgulamanız gereken konu nedir abi? Neden buraya gelsinler? Neden bu çevre köyler senden alışveriş yapsın abi? Vallahi bizden mutlaka fiyat alsınlar. Fiyat alsınlar. Fiyat almadan Biz alışveriş kaliteyi yapmasınlar. ucuza satıyoruz. Ben de bu işte 20 seneden beri bu işin içindeyim. Nerede neyi kullanacağını biliyorum. Makinenin iyisi, kötüsü hepsini biliyoruz. Bence bir yerden alışveriş yaparken öncelikle güven. Güven. Ne olursa olsun güven. Ki siz Servis, burada servis. güveni oturtmuşsunuz yani Doğan Tarım Makine olarak. Allah'ın izniyle daha iyi yerlerde olacak. Araçlarımızdan, servis hizmetimizden, yedek parçasından, ekibimizden inşallah biz işimizin peşindeyiz. Bu makinamızda yeni çıkan Yeni çıkan. AgroS dediğimiz Tamam. toprak işleme. Şu anda da Yanımızda. satıldı bu makine. Satıldı. Tam satılırken de izliyoruz, gitmesini mi bekliyoruz abi, böyle mi diyelim? Bu da Abi, müşteriye teslimatımız inşallah- abi. Köylere teslim bizden. İnşallah bu ay içi hepsini bitirirsin. Ne diyeyim İnşallah. abi, bir hafta İnşallah. içerisinde. Yol bir dakika miktarınca gidiyor. İşte bu güzel işletmenin asıl mimarı, ustası Ali amcamızla birlikteyiz. Ali abinin de aynı zamanda babası diyorsun, değil mi? Evet. Ben buranın yetkilisi ve ben çocuklarla bu Başak Traktör'ün bayileriyle beraber yürütüp gidiyoruz. Başak Traktörü Türkiye'nin kendi ürettiği bir mahsuldur. Bir üründür. Çiftçimize en güzel bir traktörü sunmuş, en az yakan, en güzel çiftçiye hizmet veren bir traktördür. Bunun biz bayalini almaktan, satışını yapmaktan çok cüzi bir paradan da satıyoruz ki vatandaşa hizmet olsun diye. Bunun için bunu üreten firmaya, bunun mühendisine, bunun mimarına çok teşekkür ederim. Çünkü verdiğimiz yerlerden herhangi bir sorun yok. Ve biz bunun hemen yakıtından dolayı, parçasından dolayı koşturuyoruz. Her çiftçi bundan memnun kalıyor. Biz de çiftçiden memnun kalıyoruz. Aslen Oğuzelilisiniz değil mi Ali amca? Aslen Oğuzeli Altıyurt mahallesinde oturmaktayız. Yıllardan beri bu çocuğun pazarlama yaptığı için kendi adımıza buraya açtık. Bu bayali aldık. Şu anda devam ettiriyoruz. Ve biz de bu hayatımızdan memnunuz. Tahmin ediyoruz ki firmamız da bizden memnun kalacak. Biz firma için çalışıyoruz. Biz firma üretiyor, biz satıyoruz. Biz efendime söyleyeyim az bir parayla yapmış olduğu ürünleri pazarlamak mükellefindeyiz.
Biz para peşinde değiliz. Cüzi bir karla Başak Evet, Traktör, evet. Doğan Tarım Makine Evet, olarak Doğan Oğuz üzerinde satış yapıyorsunuz. Biz kendimizi kanıtlamamız için bu traktörü az bir karla pazarlamaya teşebbüs etmekteyiz. Hiçbir şeyimiz yok. Bununla gurur duyuyoruz. Bununla pazarlamakta çocuklarımla, kendi ailemle bunun yararına durmaktayız. 4 çocuk var değil mi burada? 4 tane mi? 4 çocuk, esas 6 çocuğum var. 4'ü burada hizmet vermektedir. 7 tane personelimiz var. Aile işletmesi burası değil mi? Evet, aile işletmesi. 7 tane de personelimiz var burada çalışıyor. Hepsi bundan ekmek yemeye kaçıyor. Biz de bunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Allah rast gelsin Ali amca. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki sefer yine geleceğim inşallah. İnşallah iyiye gider, inşallah iyi bir günlere. Bugün de demokrasi bir bayramımız olsun. Türkiye'miz böyle bir sıkıntıdan bir an evvel kurtulsun. Hepimiz üzüldük, geceden beri ayaktayız. Bu Türkiye'ye yakışmayan bir olay. Demokrasi budur. Vatandaşlarımıza da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Biz de Gaziantep'te gece yarısı oradaydık. Arabamızdan, çocuğumuzdan hep Gaziantep'te bütün vatandaşların, bütün milletimizin, hükümetimizin geri arkasında peşinde koştuk. Gece Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.